Thaina mamangayda kullamada maiba saba laitin ki thabak tauba tolen kauba nupa ama leirammi. Mahakna haujik hairiba laitin ki mahising asi mahakna mahaki mapa mapusingdagi tamjahobani. Maiba tolen haujikti nupi thire masa nupa apikpa amasu leire. Yum aduda makhoi ahumta ingna sikna leijarammi. Amaromda maiba tolen migi phananaba yamna khanjaba migi phanaba thabak yamna taujaba miyoi amani. Mabuk yamna phai kanagumba amagi ana ayek layangbada masagi ojaba khak thide. Asigumlaba mahaki aphaba lichatsing asida minasu mahakpu yamna nungsibi. Laitinga mari leinaba karigumba ama hek thoklakpa matamda mi thaduna maiba tolenbu hektamak kauhalli. Anaba ama oirabasu maiba tolenabu yengkhrabadi phadaningai leite. Miyamna thajaba mahakni. Atheng amam ahing nongyai khaktana migi phanabagidamak mahak laitin khurumba adum salamme. Matamdu phana thengle nganna tumba miyoi kharadi tumsit ama phajana mapung pharam lagani haiba yare. Ahing nongyai sabuk makti oidre. Matamasida maiba tolen lonsinduna leiriba konthungsai hangdoktuna mayom tamna sanglak-i. Masada laitin gi oiba mahai kaya ama khanglaba oibana amam athengda chatpada karisu akiba magi masada phaude. Mangolda kakhatuna magi nupibu tananaba kauramme. Hai nupi thabalai nangbu tarabro ai halaene hei thongse amukta hangune. Maiba tolen gi loinabi thabalai phamungda hiptuna leirambani. Mapuroiba halakpa ngairambani. Mapuroibagi khonjel taba aduda lukhum mapada thaliba thaumai adu paiduna mapalda thoraklamme. Thong hangdoi tolensu imungda sangsila-i. Thavalaina thongdu lonsinna. Yamna thengla ina ngasaidi thengla oi hairambadaine. Anabagi phibamdo yamna luba ama oiramba. Phare phiroldo hana amukta hongdokpiro. Ai sak thangdokcharamlage. Asumna haiduna sakhumlomda changkhre. Tolen mapi hongdoi khudai ama selaga sakhumda changi. Sakluk mamang aduda phamthai. Thavalaina nakalda phamme. Tolen gi punsida asuk phabi nupi ama mahaki oina phangjaba asi magi oinadi laibak yamna phabane. Mana tawriba sinpham asida adukki matik mateng pangbi. Mana hek leiminarakpadagi mahakna laitin gi thabak chatpada thengna halakpada magi nupina tumdaba makhai adum ngairaga leiramme. Masinasu tolenna magi nupi asibu yamna nungsiribani. Sa khara sathokle aduga makhut hamdoktuna phamung adomda changkhre. Asikpa numidangi matam aduda lai khurumlaga mayumda halakpada wakhal khanna mahak lakhibani. Mahakna layang luriba imung adugi yumgi sangoi aduda phaklongna khajinba kamasa amakhak leiramme. Kamasa aduda ngari namnanaba kharung kayamarum leiramme. Mathang lonkhattuna lei. Maiba tolen laitinga haiphet loinaruba samnaruba oibana mafam adu hek ubamaktada magi masada karigumba ihul ama phauраmme. Yum adugi ahal oina leiriba saurelni naribadu maduni mahakna layang liba. Ahal oisilakpagi sumnagi laina amadi natte. Saurengi nupi lay mahalna mangonda yamna kanna asumna hairamme. Ibungo maiba ibungo na amukta laikhai tana yengbiramu. Nangi mamagi phibam asina asumaina leirakliba phana kuire. Inena tumlaktriba ahing masing khangdrene hai. Nangi mamagi matokse ine yengba ngamdre. Ibungobu awamal matik sana tokjage amukta yengpiyu ko. Puksel sauba maiba toleni hoi haiduna khomme. Anaba adu yengba hawe. Laitin khurumbagi thabaksu ani thokna pangthoi. Maramaduna khara thengkhibani. Yum aduda leiriba mising adu masing khara yame. Masasing yambana oiba jakne. Yum aduda leibi maungnaha ama khakti yamna isau langbagi matau ama maiba tolena thengnaraklamme. Imungda hainaba wafam ama
mahakna tarakhi. Ima, kari wakal no khali batubo. Migi masa ase, horen ahing nong yai phauba, yum asida lahelaki hairibro. MAIBA ne kaina toriba se, aidi yamna yingning de. Yamna thuna salhankro. Yanghan gi hairebasu, hayeng kona yinghallo. Mana layang laga, pabung gi anaba se, pharani haibro. Matang asida, TOLEN gi nupi thawalaina, mapuroibana phamungda phamduna, ungduna leiba matau adu uraduna, wakhal tahanana ba kauraklammi. Mitkup asida TOLEN, phamung aduda phamna, ngasai gi wakhal aduda ngaihak taurure. Magi nupi gi khonjel aduda, wakhal khanglak laklammi, hairammi. Karisu tawba natteda. Chak hek tokpaga hipsanbado, nungaite haiduna ngaihak phamlambani. Phare, nangsu tumjaruro, waramlani, aisu tumlage. TOLEN phamungda hipthai. Thawalaina kangkhal tharamlaga, mahaksu mahakki phamungda kakhatkre. TOLEN mamit anidu usinba yade. Magi mamitta ngasai kharungsing adu hekta uraklammi. Ngasai mahakki masada phawkhiba ihul adu mamangda amukta phawkhidri. Maramasina maduda mahakna hena wakhal khalamlibani. Adubu mahak tapna tumthakre. Matamasida khanghaudana mang amakhak manglaklammi. Matamadu mahak angang oiri, pungkak saure. Mamana mahakpu puduna satlammi. Mabok hoidani. Sakhumga thangnaba ka amada kharung taruk taret leirammi. Imung adu nga yamna phaba imungni. Pharakpa nga sing kharung aduda ising haptuna yoklammi. Amaromda laitin gi thabakta nga sijinarakpagi matang lakpa matamda laikai gi mising laktuna nga leinai. Maru oina ngamu haiba nga aduga ngakra haiba nga asiga leinai. TOLEN gi mama apokpi sanajawbina masanupa TOLEN mangkhre haiduna koikau kaurammi. Makhoi khara sangduna koithi thirammi. Adubu phangba kauba leitre. Maduda sanajawbidi mathwai wakhre. Mama ibemu TOLEN gina maboksu yauna thirakpa aduda kona thangdadi kharung manung aduda sangduna leiramba hek urammi. Isu ibungo TOLEN, nangdi kharung manung aduda kari tauriba. Namana nang mangkhre haiduna koithi thiribani. Ihe, isingna pumso sotlene tauribado. Kharung manungda sanglaga kananabu sanaba haunabage. Law tholao. TOLEN su hoi mai haidana kharung manung adudagi thoraklammi. Magi maphamda kharung aduna mahakpu manakta adom singsinbagum phaurammi. Masigi matungda numit kharani leiraga TOLEN na mamada mabok hoida sasi haiduna yamna kanna ningai taurammi. Masanupagi matau aduda sanajawbina hairammi. Ihe, kari angang no masibo. Kona sasi hairadana. Nabok hoida kari leidana no. Imane haujik thabak yamna silli. Kona sasi ko. TOLEN mamada yamna kanna hairammi. TOLEN gi piklingaidagi leirakpa masing mason naiba ama leirammi. Magi masil adudabu hek panbu pankraba madu tawdaba yade. Sanajawbisu masanupagi ningai aduda khangba lakpa ngamdaduna hoi haiduna masanupaga loinana mapamda amuk satlammi. TOLEN mabok hoigi yum hek yubaga kharung leiba adomda sangki. Makhut thingjinduna kharung manungda yauriba nga singadu phanaba hotnai. Mabok ibemuna masugi matau aduda hairammi. Haima, nangbu aduda oina sanarabro. Natte nangbu kharung asibu pambro. Isuna pamlagana ibokna isugi ama kok piba taredana. Asumna kharung ama pirakhi. Kharung adu yum manungda thammi. TOLEN madugi manakta da laikre. Sanajawbina masanupagi oirakliba matau aduda mapuroibada haiduna TOLEN na khangdringaida kharung adu thugairammi. Matam asimakti nong alamdagi matam oiraklammi. Mapalda nupa amana kanna kaurakhi. Oza MAIBA, amukta haugatpiyo, Oza MAIBA. Miyamgi seba taurubana TOLEN ngaihakta phawba ningthina tumba phangba natte. Manglamba mang kaire, mamit singladuna haugalaklammi. Mapalda thonglai. Nupa ani khak leptuna leirammi. Naha ngaktani. Inoksa, kari taure. Oza,
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯁꯪꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯜꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯔꯣꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯈꯣꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯐꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯤꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯎꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯖꯥ ꯃꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯗꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯒꯅꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯃꯥꯟꯌꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨ 3 ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯅꯒ ꯌꯥꯝꯕꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ 3ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯩꯖ꯭ꯔꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯊꯥꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯁꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ, ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯔꯣ? ꯍꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩ ꯄꯝꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯕꯣ? ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯐꯅꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯪꯒꯤ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯇ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯉꯁꯥꯏꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏ? ꯍꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ… ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦꯗ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ… ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯊꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯉꯝꯖꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯗꯕ꯫
Ngasidi matang su sare khanduna angang imada sineramlaga adum laklaba. Makhoi pabung ngasidi ahinga tumdaba makhai nungsi wari sasi. Tolen mahaki nupina haidorakliba wafamsing adu tarubada mahak ngakpana loikre. Ngasigi asigumna mahaki nupina khak haide aduga magi nupidu asumna hairakadaba misu natte. Masada ngakpana loirammi adubu mapal thoklamde. Haiphet singnaba amati phawi. Makhoi ani imungda sangsilakle. Tolena sak loisilaklage haiba matamda thabalaina khummi. Ngasidi sakto thonguranu. Ngasi asima sara henbada karisu siro. Adugi sarukpudi waridum sasi. Kuire nahakina sildagi nungsiba wahai tarakhidaba. Thabalai nangi ngasigi mataw sibu karino nehe. Aidi ingak ngaklene. Ho nupigi saklon haibado masine. Mama oiragana mama amagi saklonda. Aduga ithak irangda tawbi nupi oiragana madugi saklonda. Kanadese mapalda oina thoklaga tha thawan yinglaga nungsi wari sarusi. Asumna hairaga makhut pairaga hektamag mapalda singthoklamme. Tolendi ngakna nupi ki mataw adu yenglamme. Ahing aduma mahak suktum hek tumdre. Ahing supa ama tumkhidabana masa adu inung nungaitre. Aduna nong ngalaba matam aduda mahak tumlamme. Mafam asida lairiba nupi asi thabalai natte heloi atombiduni. Mahakna thabalai saktam saduna sanglakpani. Maiba tolenbu mahakna hatpadi pamde. Mahakna pamliba asidi magi punsibu laikha tahanbani. Mahakna haibawa khudingda yanaba mana tauriba khuding yaningnaba manak aduda phamduna makhut aduna maiba tolengi mamai mapa aduda nantharame. Tolen mitkap khangthok thoi mit hek pangthuktuna yengluba matamdadi khangboy lakboy. Nang kanano hairaga phuk haugatlammi. Haujik mahakna ukhiba saktam adu mahaki nupigi saktam natte haibasi haiphet khanglamme. Amuk hanna yengluba matamda mahaki nupi oiramle. Heloiduna khummi. Aini karino nangi nupibu masak khangdrabaro. Kari torobage phuk haugatlibadubo. Ngarang ahing tumdabagi nakok nungaiti haibadaine. Tumtharo. Yarani. Tumlaroige ai. Adudi sak saragera. Ai sak loijare. Ai saningdre. Mit singnanaba mai mitse amukta tathoklukhige. Asumna haiduna pukri tamna satle. Thongra aduda kumthaduna mamaida ising zwai saishille. Haujik mahakna haiphet ukhiba saktamadu khangkhan amuk khalaklamme. Hena mahaki masada singnaba phawba oirakle. Matamasida nupa amana kanna kaurakhi. Ozamaiba. Tolen wakhan tarai yengkhatlubada nupa ama leplamba aduda. Tada kari leirabage. Ozamaiba pabungdo anaba amuk henjilae. Amuktang laktuna yengbiyo. Handaki matangse phibam ama sadre. Tolensu mana hana yenglamba anaba oibana hoi haiduna nupa aduga adumag satkre. Sauren gilayeng bani. Yum aduda hek sanglakpa matamda nahan mahakna mitakhiba kharung leiba adomda amuk yengloi. Marol lolaba amagum magi masada phawramme. Imungdana hairi. Maiba asina yenglaga pabunggi anaba se farani haina hairaba natro. Ho yamna pharamlani ba haujikti. Anaba se henzelakni ba asini. Masida amuk maibadu kauba satlibanine. Ho pabung se kok hek sikhraga phagadabani. Natrabadi wa yamna ngangnagadawri. Laimahal na hairamme. Hai mi lakpa maline. Nangi wado lepu mi tani ne hai. Tarubi isaw yamna langi. Mahakna maiba tolen asibu yamna yaningde. Yum asida mahak lakhaningde. Amaromda mahak asi karamba nupino haibasi yum asida lairiba miyoi amatanadi khanglamde. Mahakna lai phataba sanaduna thawai mi sanaduna makubok asibu hatnaba hotnabani. Masi aronba wafam amani. Makuboki thawai mi adubu mahakna singthoktuna sangoida lairiba kharung adugi manungda hapsinduna thambani. Tarubi araiba nupi natte. Maiba tolena sauren ki khudang paiduna mihul yengduna
lai khurumnaba amuk hotnai tarubina lai khurumbada sangba masal ama horen lai khurumbada mayai samnanaba haiduna hakki isingda luptuna ngaihak phongdoklaga piramme maiba tolenadi madu khangba natte magi lai khurumpham thokpa adum khurumlamme yelhingsu amuk tharaga yengsi anaba adugi haksang kanphalaknaba haiduna thaurang tawramme mayam adu koirang langnaringi aduda tolenna lairiba kharung adugi manakta sangsilaga munna yengi kharung haiba posak asida phattaba laitin kaya ama sanakhibagi thogdok thengnakhre wari kaya takhre saurenna tolen bu yenglaga yamna wana hairamme ibungo ai khangle ngasi hayeng asida aigi aroiba haibado soidana oikrane ibungona phana laitin khurumdunasu phararo mama na haibiriba dubu karino soidana phaniye phararoida ai tasengna khangle ai matam amada maiba saramba mini asomna hairakpa asida hena mapukning sangkhre ithanta adum hanana khangzare lairiba aigi nupi aigi isasing asigi mataw asida aina wafam ase haidabani ngasi hayeng asida ai soidana siragani masigi maramde wahi asidagi tolena sauren asi isam sambami amadi natre haibasimadi khangba ngamkhre saurenna amuk makha taraklammi imong nupina aigi thawai mi sanakhre aigi haksangdagi thawai mari singthokkhre hausik lehoribase miga thana ani tangaire ibungo ai wa khara hairamge aina laikhidraba matungda sangoi asida lairiba kharung sing ase loina thugaiduna manghankho natrabadi masina maram oiduna imung ase awa ana kaya ama mathang nanghallagani do aduga ibungo imong nupigi masada lairiba laitin gi mahi ase nangna amukta mayai samananaba hotnabirao masina imung ase soidana kangkhong sairkadoribani mane makubu nungsiba ngamdaba mane makuki seba tawningdaba mahakna aikhoibu otpani tolen ngakna khommi mama mi amagi mahaibu aina mayai samhanbadumadi yamna luna thokani haina khanjaido ibungo ai madu haigi asumna hairaga kadomdagino khangde yamna mallaba apaba larik ama puthoraklamme tolen maduda munna yengi sitharaba mayekna wawrapna iribadu munna yengi tolenna hairamme heloi khuntho heloi haiba wahaisi urakpada nahangi heloi atombidu khudak aduda khangning ningsinglaklamme heloi atombiduna mangonda thasi numita thengnasi haina hairakhiba mahakna kaukthokduna thokhidaba pumnamak adu ningsinglakle ibungo lairik ase heloiga mari leinaba lairik ni aduga matang kayada lai tinki mahaisu yauribani lairik se asamba ama natte ani suna leiba lairik natte mafam sana sinaramgi haiduna aina khanduna lairakpani aina laikhidraba matungda nongmatang ibungona tawduna lona thupna mikoksa haiba lairon adu sonduna wahong laba ama yum asida thadokpiyo matamaduda imong nupigi mafamda lairiba phatraba sing ase loinamak mayai samkhigani aidi punsi asimagi mangjakhrasano aigi thawai mini mahakna kharung manungda haptuna thamlibado tolen mana khangdiba wa kaya ama saurena taktuna ngasidi khangle mamal yamla ba larik amasu ngasidi mahak phangle mahak yum tamna halakle larik adu paningbana mahak langtaknare larik adu laibak thibana heloi atombi aduna uthokkhre thabalagi saktam saduna hairaklamme karigi larik no madubo kadaidagi kanana piraklibano tolena khummi isam samba larik nida sum paningi haiduna aina laurakpani adubo haiba kari larik no kari sunate mi mathong maram khangdana pangpa pabinu
ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯩꯗꯣ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯖꯁꯅꯤꯀꯣ ꯏꯍꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣꯗꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯦꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯠꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯀꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯜꯂꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯙꯥꯔꯤꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯪ ꯀꯪꯂꯦ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯣ ꯃꯗꯨꯕꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ パꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯍꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯪ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯇꯟꯗꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯃ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯂ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯅꯅꯕ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯦꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯟꯗꯤꯟꯅꯧ ꯇꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯐꯪꯕꯗ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯜꯂꯅꯨ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ ꯃꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯅꯥ 8 ꯈꯛ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯕꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯞꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠꯂꯨꯕꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯞꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯊꯤꯕ ꯅꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯅꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯃꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗꯣ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯛꯂꯣꯡ ꯑꯃ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯇꯪꯒ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ
Masagi kumhaida pumnamak taurammi. Asumna maiba tolen miyamgi phanabata khanduna afaba thabakta tawduna matu masabu nungsina luna sana tawbiduna nungaina ingna sikna pankhirammi. Wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.